رغبة الإنسان في ازدياد لاكتشاف كل ما تخفيه السماء. لكن ما هو المحفز الأكبر لتشكيل الوكالات الفضائية؟ وما هو الدافع لجعل عملها يعتمد على أسس البحث العلمي؟ الولايات المتحدة الأمريكية ذات تنوع عرقي وجغرافي مذهل، أما العاصمة واشنطن فهي من أهم الولايات التي تمتاز بالتنوع الثقافي من خلال احتضانها الكثير من المتاحف والدور الثقافية، كما أنها مقر لأهم مراكز وكالة الفضاء الأمريكية ناسا. وجهتنا في ولاية واشنطن بالتحديد إلى ميرلاند، حيث يقع أهم المراكز التابعة لوكالة الفضاء الأمريكية ناسا، وهو مركز غودارد لرحلات الفضاء، واللي يحتضن أهم علماء الفضاء والمهندسين والتقنيين، حيث تتركز مهامهم على بناء السفن الفضائية وابتكار التقنيات الحديثة لدراسة الأرض والشمس والنظام الشمسي والكون. غودارد كان طفل حلمه أنه يصل للمريخ. في عام 1907 الشغف دفعه أنه يقوم بتجربة إطلاق صاروخ من مبنى الفيزياء في معهد وركستر بوليتنيك اللي كان يدرس فيه. طبعاً بما أنها تجربة نتج عنها غيوم من الدخان والبارود لفتت انتباه إدارة المعهد له. غودارد لم يطرد يومها، بالعكس كانت بداية له لإطلاق أول صاروخ يعمل بالوقود السائل عام 1926. الدكتور روبرت غودارد هو رائد في تطوير المحركات الصاروخية، وتكريماً لإنجازاته في هذا المجال قامت ناسا بتسمية أقدم مركز لها باسمه. هذا المركز يقع بالقرب من العاصمة واشنطن في ولاية ماريلاند، ويعمل فيه أكثر من 10,000 شخص، وهو واحد من 10 مراكز الأرضية لناسا. ما هو مركز غودارد لرحلات الفضاء؟ مركز غودارد لرحلات الفضاء يأتي المركز في المرتبة الثانية من الأهمية لتاريخه الكبير في الاستكشاف والعدد الهائل من المهمات التي تقدر ب 287 مهمة، واللي تضمنت العديد من البعثات نحو الشمس والقمر، وفيه تم صناعة وتطوير أعقد مركبة فضائية واللي سبحت في الفضاء الخارجي. كما يحتوي المركز على أكثر من 50 مختبر للأبحاث، وهو مقر البحث العلمي لناسا، واللي نقدر نقول أنه ذراع ناسا الابتكاري والبحثي. أنشئ في الأول من مايو عام 1959 كأول مركز لناسا لأبحاث الطيران الفضائي، يعمل به حوالي 10,000 باحث وعالم، ويقع على بعد 6 كيلومتر شمال شرق العاصمة واشنطن. سمي المركز تيمناً بالدكتور روبرت غودارد، رائد تطوير المحركات الصاروخية الحديثة الأمريكية. ومن أهم ما تم العمل عليه وإنجازه في هذا المركز تلسكوب هابل الفضائي، وتلسكوب جيمس ويب الفضائي، وعدد من البعثات الفضائية لدراسة الشمس وغيرها الكثير. دكتور بيل بيري، رئيس قسم التاريخ في ناسا. Well, when NASA was created in 1958, it was built on the basis of the National Advisory Committee for Aeronautics, and the NACA, as it was known, had facilities in Virginia at what's now Langley Research Center, out in California at Ames Research Center, up in Cleveland, Ohio, at what's now the Glenn Research Center, and those facilities became part of NASA. The other parts from the military that came in, for example, at Huntsville, at what's now the Marshall Space Flight Center, that was a part of the Army that was involved in building rockets, and so they became part of NASA. And so there are lots of pieces that came together, but NASA would also need its own centers to do specific work for NASA. And so one of the first ones created was right here in Maryland, outside of Washington, D.C., at the Goddard Space Flight Center. And it was designed to house the scientific research that NASA was going to do. And most of the early communications efforts of NASA were centered out of here. So when we would get information in from a satellite or from an astronaut in space, it would all come through here through the communications channels at Goddard. So it's a very important center for building our scientific capability, but also for operational purposes as well. ما هي آخر الأعمال اللي يقوم بها مركز غودارد؟
صمم العلماء والمهندسين في مركز غودارد تلسكوب من نوع آخر يأخذ شكل الزهرة ولون زهرة دوار الشمس تحديداً، فهو يتألف من 18 خلية سداسية الشكل وبلون الذهب. تلسكوب جيمس ويب يعتبر الأحدث والأكثر تعقيداً في تصميمه وصناعته ومهامه، طالما اهتم علماء المركز بتطوير آليات تمكنهم من رؤية الكون. وقد تمكنوا من تطوير مرصد جيمس ويب اللي مكنهم من رصد الكون بالأشعة تحت الحمراء، لأن المراصد العادية تسمح لهذه الأشعة بالمرور من خلالها، وبالتالي فقدان الكثير من المعلومات. ميشيل ثايلر، عالمة فلك في ناسا. When you are building a one-of-a-kind space telescope, never been built before, what you do is you first build an entirely accurate model of it. You basically build the telescope, but you're building it as a model to test. And then if everything works and you've solved all the problems, then you go ahead and build the real one. And behind me, so this is the actual size of the main back support structure of the telescope. The telescope is a giant mirror, and the mirror gathers light from space. And so behind me, this is actually what the real telescope would look like. Now, the real telescope has mirrors that are in segments, hexagons. There are 18 of them, and they fit together like a honeycomb that a bee would have. And this telescope is so large, you can't just build the mirror all at once. It has to fold up to get into the rocket to be launched. So what you're looking at here is the center part of the mirror, and there are other side parts as well that when it's launched are folded up, and then once in space it will unfold and be this giant space telescope. It's very exciting, and it's also rather risky. It's technologically, we're definitely pushing the boundaries of what a telescope can do. في الغرف النظيفة في مركز غودارد تم تصنيع مرصد جيمس ويب الفضائي. أما آلية عمله في الرصد، ينعكس الضوء القادم من الأجسام السماوية عن طريق مجموعة المرايا الأولية نحو المرآة الثانوية، ثم يعود الضوء عبر ثقب مركزي موجود في المرآة الأولية إلى الكاميرات الموجودة خلفها. وخلف المرايا السداسية هناك مشغلات ميكانيكية تسمح بتعديل وضعها، حيث تقسم كل مرآة من المرايا السداسية بعناية فائقة لتعمل كلها بتوافق وكأنها مرآة واحدة. If you can tell us a little bit about it, Yeah. Why they call it a clean room and why it should be clean, Yes. and what they do inside it. That's right. Well, the room behind me is actually more than 100 times cleaner than the operating room in a hospital. You know, in a hospital where you try to keep everything very, very clean to make sure there's no contamination, you don't have bacteria. This is more than 100 times cleaner. There is a wall of air filters that has 1,600 individual filters. And that's making the cleanest air. There's no other room in the world this large to this level of being clean. And the reason it's so clean is because when you build a spacecraft and you launch it, it has to work in space. You can't go clean it, you can't go fix it for the most part. It has to work perfectly. And so there shouldn't be any impurities in the electronics. You know, the solar panels have to be perfectly clean so that the telescope will work properly in space. هذا التلسكوب وآلية عمله ستمكن البشرية من استكشافات مذهلة، فهو أقوى بكثير من مرصد هابل وأكثر تعقيداً في الكثير من النواحي. جيمس ويب سيتمكن من اكتشاف كواكب تدور حول نجوم أخرى، والنجوم التي ولدت مختبئة وراء أغطية سميكة من الغبار، إضافة إلى الكويكبات والمذنبات في نظامنا الشمسي. ومن يتوقع؟ فربما نكتشف الكوكب التاسع في مجموعتنا إذا كان موجود. What will be able to look at with this telescope, this huge telescope? Oh, there's so many things. So, like the Hubble Space Telescope, which is actually going to be celebrating its 30th anniversary this year. I mean, that's amazing to me that the telescope has been up for 30 years. Yes. It will be looking at many things. So, some of the things that we'll look at is the history of how stars form. You know, the sun formed out of a cloud of gas and dust. How is that happening all around us? How are other stars forming? There's the search for planets around other stars, you know, planets similar to the Earth. Most of the stars in the night sky have their own system of planets, their own solar system.
Right now, we've discovered more than 4,000 planets around other stars in the sky. 4,000. Yep. Wow. And there's many, many more to discover. So the Webb telescope will have the power to learn more about them, to tell what's their temperature. Do they have atmospheres like the Earth? Do they have oxygen? Is there water vapor? You know, is there the possibility that some of these planets could support life? ما هي مواصفات تلسكوب جيمس ويب الفضائي؟ بدأ بناء تلسكوب جيمس ويب عام 2004. بحلول عام 2011 تم الانتهاء من تصنيع المرآة الأساسية المكونة من 18 مرآة ذهبية وإجراء التجارب لإثبات فعاليتها. ثم بعد ذلك بدأ الفريق في تجميع قطع التلسكوب الفردية والموزعة في أماكن عدة، حيث وصلت إلى مركز غودارد للرحلات الفضائية. في عام 2013 بدأ بناء طبقات الدرع الواقية من الشمس واللي ستحمل المرآة الرئيسية. ومن أهم مميزات تلسكوب جيمس ويب الفضائي، تعتبر المرآة من أهم عناصر التلسكوب اللي يصل قطرها إلى نحو 6 أمتار ونصف، ما يعطيه ميزة الوصول لنطاقات كونية أوسع ويمكن أن يلتقط منها الأشعة تحت الحمراء في مساحة تصل إلى نحو 31 متر مربع، وهي مساحة ملعب تنس. أما تلسكوب هابل فإن قطر مرآته أصغر من ذلك، حيث يصل إلى نحو 2 ونصف، ومساحة تجميع الأطياف الضوئية في الكون تصل إلى نحو 4 أمتار ونصف مربع، بالإضافة إلى الطول الموجي. صمم تلسكوب جيمس ويب لالتقاط الأشعة تحت الحمراء الصادرة من المجرات القديمة والنجوم، لذا فإن التلسكوب مزود ب4 أجهزة بصرية لالتقاط الصور والأطياف الضوئية من الأجسام الفلكية. هذا يعني أن أجهزة التلسكوب ستعمل بشكل رئيسي في نطاق الأشعة تحت الحمراء من الطيف الكهرومغناطيسي، بالإضافة لنطاقات مرئية أخرى. أما عن تلسكوب هابل فإن نطاق عمله في مدى جزء صغير من طيف الأشعة تحت الحمراء، حيث يتراوح بين 0.8 و2.5 مايكرون. لكن التلسكوب مصمم بشكل رئيسي لالتقاط أطياف ضوئية في مدى الأطياف فوق البنفسجية والمرئية، ويتراوح بين 0.1 و 0.8 مايكرون. حقق مركز غودارد الكثير من الإنجازات، أهمها مسبار باركر، واللي أطلق للاقتراب من الشمس ومتابعة ما يحدث حولها. فمسبار باركر مركبة فريدة من نوعها، هدفها الأساسي استكشاف هالة الشمس والاقتراب منها إلى أقرب نقطة ممكنة. تم تصميم المركبة وتصنيعها في الغرف النظيفة التابعة لمختبرات مركز غودارد. دكتور ميت هولكيا دوهاث، عالمة فيزياء في ناسا. Probe gets pretty close to the sun, yes, and it gets very hot in the corona. And we do have the technology actually to navigate around that. It's the first human-made mission that's going to, as close as any object has gone to the star, it's going to be, and that's our sun, it's going to be within 10 solar radii, very, very close to the sun. The kind of data that it's collecting, it's called in situ data. That means it's collecting data around its local environment. So the spacecraft, as it's traversing towards sun and kind of orbiting around Venus in elliptical orbit, it's collecting data from around it, particle data. And we need that in order to understand that environment. لأن درجة الحرارة على بعد 1 مليون كيلو متر من الشمس تتجاوز عدة ملايين درجة مئوية، كان السؤال كيف يحدث هذا التزايد؟ هذا هو أهم سبب لتصميم هذا المسبار. صمم المسبار وأجهزته لتحمل درجات حرارة عالية وأشعة قوية ستسقط عليه من الشمس، لذلك فقد زود بحاجب لحمايته وحماية أجهزته. We study the sun. Sun is the closest star to us, right? So we can study a star in great details, and we can take that knowledge to other stars, basically, right? So this is studying the sun as a star, but there are more reasons. Sun has direct impact on our life here. We wouldn't be here talking to each other without the sun. Have you ever thought about that? Oh, yeah. Sun dominates every cubic inch of space in the solar system. Nothing escapes sun's gravity
or magnetic field or the solar wind that percolates through, and it interacts differently with different environment. We pay most attention in our division to sun's interaction with our planet. So there are many, many reasons why we study the sun, why we have kind of created this whole field of heliophysics and space weather, because pretty much all technologies in space and some on ground are very vulnerable to what happens on the sun. مركز غودارد من المقرات العلمية الفضائية المتكاملة في أبحاثها، تتركز عملياتها على رصد الكون وتطوير آليات فائقة التقنية لرصد كل ما يتعلق بالكواكب والأقمار. لماذا مسبار باركر؟ ولماذا الشمس؟ من المعروف أن الشمس هي أقرب النجوم لنا، ومن خلال دراستها يمكننا التعرف أكثر على النجوم في الفضاء. وبما أن الشمس هي مصدر الضوء والحرارة للحياة على الأرض، فكلما عرفنا عنها أكثر استطعنا فهم كيف تطورت الحياة على كوكبنا. أهم ما فيها أيضاً أنها مصدر الرياح الشمسية التي تشغل حيزاً كبيراً من النظام الشمسي، وتسيطر بشكل واسع على بيئة الفضاء، كما تدفع بالغازات المتآينة من الشمس إلى الغلاف الأرضي بسرعات تزيد عن 500 كيلومتر في الثانية. تحدث الرياح الشمسية ظاهرة الأورورا في القطبين. تؤثر الاضطرابات في الرياح الشمسية على الحقل المغناطيسي للأرض وضخ الطاقة في الأحزمة الإشعاعية، وهي جزء من مجموعة من التغيرات في الفضاء القريب من الأرض تعرف باسم الطقس الفضائي. يمكن للطقس الفضائي أن يغير مدارات الأقمار الصناعية أو يتداخل مع الإلكترونيات الموجودة على متنها. لذا كلما تعلمنا أكثر عن أسباب ونمط الطقس الفضائي وكيفية التنبؤ به، مكننا ذلك من حماية الأقمار الصناعية اللي نعتمد عليها بشكل كبير في حياتنا. مركز غودارد عصب مهم في حياة الاكتشاف العلمي العالمي، فهو يجمع أهم العلماء المختصين العاملين في ناسا. عالم الفضاء ممتع جداً، وهو الطريقة المثلى لإطلاق الخيال العلمي، كما أنه العالم الأغرب والأكثر غموضاً للبشرية. مركز غودارد يتحمل عبء كبير من الأبحاث الأهم في نظر ناسا، لأن المركز مسؤول بشكل أساسي في تطوير آليات رصد الكون في محاولة لفهم كيفية عمله ومراقبة الظواهر الأكثر تأثيراً على كوكبنا الصغير. Much of our early understanding of the Earth and the geophysics of our planet and our relationship with the sun and all these interconnections in the inner solar system, all that research, a lot of it came right here from Goddard, and it was involved in those early projects where we sent up lots of small satellites that discovered all kinds of things, and people don't remember those individual ones, but they've added up to a huge understanding of things. And now Goddard's really our center for understanding Earth science and studying the planet. من المسائل اللي تشغل مركز غودارد هي مسألة التغير المناخي، واللي تأثر على حياتنا بشكل كبير على كوكب الأرض. ولذلك فإن المركز يقوم بدراسة الغلاف الجوي ويرسل المركبات إلى خارج الغلاف الجوي لتتبع الرياح الشمسية وأيضاً الحقول المغناطيسية المتغيرة، وهذه أكثر العوامل والمسببات في التغير المناخي على كوكب الأرض. ساندرا كوفمان مدير قسم العلوم في ناسا. Earth is a big neighborhood, and we can study Earth as a system, so when the sands of the Sahara below, we can see them from space coming across the ocean and hitting the east coast of the Americas. So we can do that observation from space. We couldn't do it any other way. But the other aspect that we can help with is also resilience. So from space, we can see the entire Earth as a system, and we can go and really analyze communities. For example, eco stress. We can measure the heat in cities. And that in cities there is a lot more heat than in the suburbs. So we can work with communities and trying to analyze those hot spots that can help them minimize the impacts.
because people live there and they want to have a nice, cool place to live, right? We can work with cities in developing strategies for the cities to be more resilient to impacts of hazards, you know, like tornadoes and hurricanes, heat, drought, you know. So there is so many things that help, you know, for the future. That's why, you know, what we do in earth science is so important, and doing it with the partners across the world is even more important, because again, we only have one Earth, and if we study it together and descend it together, you know, we can do much together. يقوم المركز بدراسة طبقة الأوزون حول الأرض، ويرصد أهم التغيرات الحاصلة والأكثر تأثيراً على هذا الحزام الحامي للأرض من الإشعاعات الفضائية المختلفة. وقد نجحت المراصد والأبحاث في رصد التغيرات والسماكة في الغلاف، وطرح الحلول التي من شأنها تضييق ثقب الأوزون والحفاظ على الطبقة الأوزونية بدون أضرار مستقبلية. المحاكاة الكونية معتمدة في مختبرات غودارد، حيث تتيح هذه التقنية من ملامسة ما يحدث في الفضاء والتقرب من حركة الأجرام وإطلاق العنان للتفكير عن آلية عمل وحركة الكواكب، وربما الإشارات التي تصدر عنها، لكن عن طريق تقنية المحاكاة لعوالم الفضاء. دكتور أليكس يونغ، عالم فيزياء فلكية في ناسا. And one of the things we do is we develop technology to facilitate education. And so what you're sitting in is called our NASA STEM Innovation Lab. So STEM, science, technology, engineering, and math. And there's a lot of really amazing technology that we have access to today, virtual reality, 3D printing, but just in itself, it's just cool technology. It's not necessarily providing any learning. And so what we do here in the lab is take that technology, bring in the science and the engineering that NASA does, and develop ways to use that as an educational tool. And then we also have the capability with our partners to test the tools, to make sure people are actually learning things from them. ما هي آخر الأبحاث التي تعمل عليها ناسا؟ إنسان آلي مستكشف. لعل الأمر لدى البعض قد يكون ضرباً من الخيال أو شيئاً مجنوناً، لكن هذا ما تقوم مراكز ناسا بتطويره. فقد صرحت ناسا إلى أن أحد مشاريعها المستقبلية هو إرسال روبوت آلي إلى القمر. هذا الروبوت بحجم عربة غولف، مهمته هو البحث عن الماء على سطح القمر، وذلك لتقييم الوضع الحيوي قبيل العودة المزمع إرسالها إلى القمر في 2024، وذلك لاستخدامها كمياه للشرب ووقود للصواريخ. وسيتحرك الإنسان الآلي اللي أطلق عليه اختصاراً اسم فايبر لمسافة كيلومترات على سطح القمر الترابي، وذلك للبحث فيما روج له جيمس برينستون مدير ناسا لشهور بوجود جيوب تحت سطح القمر تضم مئات الملايين من الأطنان من المياه المتجمدة، واللي يمكن أن تساعد في تحويل القمر إلى نقطة انطلاق إلى المريخ. من المتوقع وصول المركبة إلى منطقة القطب الجنوبي للقمر في ديسمبر كانون الأول من العام 2022، حاملة 4 أجهزة لأخذ عينات من تربة القمر بحثاً عن آثار الهيدروجين والأكسجين، وهما المكونان الأساسيان للمياه، ويمكن فصلهما وتحويلهما إلى وقود من أجل أسطول يجري التخطيط له من المركبات التجارية. ومن الجدير بالذكر أن مركز أمس يقوم بتطوير هذا الروبوت المستكشف. دكتور مهدي البنا، عالم كواكب في ناسا. The studying moon, Doctor, how does that could help us as human being, and how it could affect us? Well, the moon have 2 important roles for us as scientists and technologists. As scientists, the moon is our closest neighbor. From a technology perspective, it's a very, very compelling target for exploration, because if you want to go explore Mars, if you want to go explore beyond Mars, you have to learn how to live for extended period in space, how to operate on the surface of a planet that's of other planets. We are preparing the next one of the next instruments to go
on one of the commercial NASA landers that will be landing in a couple of years on the surface of the moon. And NASA is sending few instruments on the first lander. One of them is a mass spectrometer that I'm building, and its job is to really study how the surface of the moon is altered as the lander is coming to touch down, because the lander is expelling a lot of propellant, and that propellant touches the surface and reacts with the surface. And so we're trying to understand the physics, and for that I needed an instrument called the mass spectrometer, and it's an instrument that we're building right now, and hopefully we will be delivering the instrument to the spacecraft in about 6 months from now. يوماً بعد الآخر يغدو الفضاء أقرب إلى البشر، وتغدو الأقمار والأجرام في متناول الفهم والتفصيل من قبلنا. مراكز الفضاء وعملها الجبار في تطوير آليات البحث ومعدات الاستكشاف أحدثت نقلة نوعية في ميادين العلم الفضائي، ونحن في ارتقاب المزيد الذي سيجعل الفضاء بعوالمه البعيدة أكثر وضوحاً. قبل عقود من الآن كانت الدول تتنافس فيما بينها البين للوصول إلى القمر، أما الآن فهذه الدول تتعاون مع بعضها البعض للوصول إلى ما أبعد عن ذلك. أكبر دليل على ذلك محطة الفضاء الدولية. هذه المحطة اللي شهدت العديد من الإنجازات في قطاع تكنولوجيا الفضاء واستكشافات الكون اللي حولنا.